kubwatana bone marriage covenant yo kubwat agreement yeba okora bono maya komotebi chiro matainga bono ninko nyome na wanchi ninko nyome na ande ningo kodwe kene oli chira gochiase orianchire bono omuria kali oyo omanya goita bachireji ekera itabi chira bono arrangements tiarosiwo kera arrangements tiarosiwe orwe dowry musacho dowry arosia mapatano ekera abeire basibone enyangi arosiwa abantu basherekea chira chiria muriereire omataibon nombo murugione noyo itababo basiba bachaka bono ase enyuome iyo balire chira bono yo wa approach no musacha noyo korangerirwe iwera aitabera ne chira no musubati na chira chiribone kera chiabeire basibono estechinerabo bono tigatogenda ase elesson no yanga teba Genesis 12 nyasaye wa approach Abraham bakomateika rwa sense y'abantu bamino ngwere gochi asense ndakora kiko nanchire nche gotuneka erindo obo gosenikwe ebisa kubyonse Abraham agaitaba. So the first stage of God's covenant promise to Abraham is revealed when God approached Abraham and gave him a command and then made him a promise. Akamoteika rwa sense anda akamoira karua sense abakaldai oli akaiwera akamoteika ninkoira ase ensenda akorokie abo mwando. So the approach expressed God's gracious erection of Abraham to be the first major figure of his special covenant of grace. Yonga ekere nyasawa approach Abraham ya kare kukoso asoko bwata na monere asoko bwata na kubuya the covenant of grace okubwata na nero rochenga yaya aga approach Abraham tali ro approach tinyasai. So oko chiko koiga oko involve a test of total trust. Yani oko temo okuigenda kwa Abraham asinya saa kekima. Abraham ekerenya saa mu project Abraham akaiwera akaitabirana akamwigenda nyasaa inda akaimo ko wase hu yaba kaldara chaka kwanda asensinya saa mutebeti. Though made specifically to Abraham's descendants, ultimately includes a promise to be for the whole human race. No anyo liete ira kuchia sa Abraham igo ya renge ira wetera sa Abraham utia sege sa kujonsi kia mwanya banda. In the solemn ritual of the second stage ya kabere na saa ya watu ya wachia sa Abraham na and he passed between the carefully arranged pieces of animals. Abraham ekera igwere tinya saa akarubone biwanso ekera arante biwanso asikara Genesis 15 verse 7 na bayo correct the second stage. So mango 15 verse 7 nentambe lakini ntagetoso ame onyenye toruri bayo chise abande bamen 15 verse 7 nikie esoma yengo tebi ora tigiranga. Okay, yona tigancha 15:7 eria akamotebia nkenincho monene na kuruseti koruase uru yabakaldayo ninko ense yebe omwando Abrahamu akamubolia ine omonene nyasaye na kinda akora imanyanga nebo omwandone omonene akamuiraneria ndetere moriri tororo ye miaka 3 na emboli